Saterrossèpon, dhinèng sèfatta dârâ panèka bâdâ empa'. Sèttong, sèfatta dârâ ghellâ' asèfat kentel. Dua, asèfat bâjâng atabâ bâuna. Nomer tello' nèka asèfat kentel salaghi bâjâng atabâ bâu. Nomer empa', sèfatta ghellâ' ta' kentel bân ta' bâjâng. Dhinèng dârâ sè celleng, sè kentel panèka lebbi kowat ètèmbhâng sè ta' kentel. Dhinèng dârâ sè celleng, sè bâjâng panèka lebbi kowat ètèmbhâng sè ta' bâjâng. Dhinèng dârâ sè celleng, sè kentel abhâreng bâjâng panèka lebbi kowat ètèmbhâng sè bâjâng malolo atabâ sè kentel malolo. Sapanèka jhughâ kèyas sakarèna, kaangghuy lebbi jellassa ngoladi kètab Syarwani juz 1 sohifa 402. Salaèn dârâ nèka andi' bârna, jhughâ polè dârâ nèka andi' sèfat. Sè sèfat-sèfatta dârâ nèka bisa adukung atabâ adorong ka dârâ tersebut bisa jadi lebih kuat. Maksoddhâ saka'dinto. Saompamana bâdâ orèng kalowar dârâ 20 arè. 10 celleng kentel. 10 sè budiyân celleng ta' kentel. Tabâ 10 mèra kentel. 10-na mèra jhughâ tapè ta' kentel. Maka nèka sè ènyamaè dârâ kowat nèka dârâ sè mèra sè kentel ghânèka atabâ dârâ sè celleng sè kentel ghânèka sè jadi haid. Saka'dinto. Dhâddhi, sifat darah nèka bisa mendorong kabhârnan dârâ ghellâ' kaangghuy jadi lebih kuat, manabi dârâna nèka padâ bârnana. Manabi ta' padâ bârnana, ghi pertama ghi banding dari warna. Saompamana, 10 celleng kentel, 10 mèra kentel jhughâ la. Nèka kan dua darah andi' sifat sama, cuman dari warna nèka beda. Sè è adâ' 10 celleng kentel, sè nomer 2 10 mèra kentel. Nèka pertama banding bârnana dârâ. Celleng bân mèra kamma kowat, ghi kowadhân celleng. Berarti mèra pon nènggil, bâdâ è budi maksoddhâ ta' maso' ka kowat. Tapè celleng ghellâ' kan andi' sèfat kentel. Mèra padâ andi' sèfat jhughâ kentel. Dan nèka mon sifatnya sama, darah warnanya tidak sama, maka sè èkala' dâ'-adâ' nèka dâri bârnana. Dhâddhi sè lebbi kowat neng kanto sè celleng kentel tersebut.